Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рыхҳәаа ҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Асмаҭ Гәниаԥҳа. Уахатәи ҳапрограммаҿы: аиҭалхрақәа рҟынтәи аҩбатәи атурахь. Аԥсны Жәлар Реизарахь аиҭалхрақәа мҩаԥган Аҟәатәи аабатәи алхырҭатә ҭыԥ хадаҿы. 11 шықәса ҵит Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь иуаажәлар дрылагыламижьҭеи. Афымца нхамҩа апроблема шыӡбатәу, уи азы шьаҿақәас иҟаҵатәу азы агәаанагара. Афымца ԥхьаӡагатә маругақәа рышьақәыргылара амҩасшьеи иаанашьҭуа алҵшәақәеи ишәыдаагало анҵамҭаҿы. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Лаҵарамза 28 рзы Аҟәа Алашарбага аҳабла иахьаҵанакуа аабатәи алхырҭатә ҭыԥ хадаҿы имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизарахь аиҭалхрақәа. Аԥсны алхратә комиссиа хада излаанацҳауа ала, иқәгылаз хәҩык акандидатцәа рҟынтәи ҩыџьа аҩбатәи атурахь ицеит. Жәлар Реизара адепутатразы акандидат Нарманиа Наур Геннади-иԥа рыбжьы ирҭеит 776-ҩык алхыҩцәа. Жәлар Реизара адепутатразы акандидат Гәыбаз Леон Реваз-иԥа 695-ҩык алхыҩцәа. Азакәан инақәыршәаны, аабатәи алхырҭатә ҭыԥ хадаҿы алхрақәа аҩбатәи ртур мҩаԥгазароуп ҩымчыбжьа иахмырԥакәа. Лаҵарамза 29, 2011 шықәсазы иԥсҭазаара далҵит Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь. Иара аҳәынҭқарра ахадараҿы дыҟан фышықәса инарзынаԥшуа. Сергеи Уасил-иԥа ибзоуроу рацәоуп Урыстәыла аганахьала Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵаразы. Аҳәынҭқарреи ажәлари рымаҵ аураҿы аџьабаа ду збахьаз атәыла аҩбатәи ахада иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы ихҵоуп. Ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара. Аԥсни Урыстәылеи реиҩызареи русеицуреи арӷәӷәаразы ианашьоуп Урыстәыла аҳәынҭқарратә ҳамҭа афырхаҵаразы аорден. Есышықәсеиԥш сынтәагьы Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь игәалашәара аҳаҭыр азы иҳаҭгәын аҟны ашәҭқәа шьҭарҵеит атәыла аиҳабыра, Жәлар Реизара адепутатцәа, ауаажәларра. Сергеи Уасил-иԥа ихьӡ хьтәы нбанла ҳҭоурых, ҳаԥсуа милаҭ, ҳаԥсуа жәлар рҭоурых аҿы дазаанхеит, избан акәзар, даара иуадаҩыз аамҭақәа, хықәкыла ҳҳәынҭқарра ашьапы ақәгылара аамҭа ианаҿыз азы Аԥсны аҳәынҭқарра аиҳабыра мҩаԥигеит. Ижәдыруеит, иахьа ажәлар рҿгьы ирҳәоит, имч бзианы ҳажәлар ахаҵгылара рзиуит, иара ихаан ахьыԥшымра азхаҵара аамҭа шьақәгылт. Уи иахьа ус иаармариашәа иаҳҳәоит, шәышықәсала ҳзызԥшыз аамҭа Аԥсынра иазааит, ажәлар ирзааит ахьыԥшымра, аха ари иаҵаз акәамаҵама, ауадаҩрақәа, аус нагӡара иацыз, хымԥада, уи иара иаҟара издырны, убри иара ицны ҭоурыхла ицеит акәымзар, уи аҵыхәтәанӡа аилкаара ҳмоургьы ҟалап. Сара сгәы иаанагоит, аҳәынҭқарра иганахьала Аԥсынра амч бзиақәа хагылан, иара иаҳгәалаҳаршәоз Владислав Григори-иԥа, Сергеи Уасил-иԥа иҟарҵаз, инарыгӡаз аусмҩаԥгатәқәа ҳҳәынҭқарреи ҳажәлеи рзы имаӡаат. Сергеи Васильевич иҩыза даара иӷәӷәоуп иахьа рыҟалара. Бааԥсыла, ажәлар раҟны ахьӡ-аԥша иман, первый секретарс даныҟаз Очамчыра, усҟаны бааԥсыла ахьӡ бзиа иман, ихшыҩ ӷәӷәан, усҟан Қарҭгьы ицаны ирышьҭуаз убырҭ ахшыҩ змаз, аҵара змаз ракәын. Қарҭгьы ицаны дцон. Нас абри президентс даныҟала, Аԥсны ақыҭақәа зегьы дрылсны, абааԥсы, абас ашьшьыҳәа ҳәа шәхы бзианы имҩаԥыжәгагьы, ани ари ҳәа драбжьон. Арҭ Багаԥшьаа рҩызцәа бзиақәа даара имаҷын. Убырҭ зегьы-зегьы иабдугьы дыздыруан, иабгьы дыздыруан, ауаа бзиақәа ззырҳәоз ракәын, унеишь-уааишь ҳәа зырҳәоз ракәын. Сергеи Багаԥшь иполитикатә усура иазааҭгыло дыздыруаз иазгәарҭоит иара ҳтәылазы имариамыз аамҭақәа рзы анапхгараҿы дшыҟаз, ипатриотизмреи иуаҩреи ирыбзоураны илиршаз шырацәоу. Очамчыра араион Џьгарада ақыҭан ииз Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь апартиатәи ауаажәларратәи аҳәынҭқарратәи усзуҩ дуны даанхоит Аԥсны аҭоурых аҿы. Иҳаҩсыз ашәышықәса 80-тәи ашықәсқәа рзы ақырҭқәа Аԥсны аҭынчра еиларгарц ианаҿыз апартиа Очамчыратәи араионтә комитет актәи амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Багаԥшь дара раанкылара аус аҿы илшаз акыр аҵанакуеит. Ҭеиҭыԥшла иара дшыҟаз еиԥш акәын убри иҭеиҭыԥш иақәнагоз ауаҩрагьы аламысгьы, аҵарагьы, ахшыҩгьы еицны, ус џьарак иҟалаӡом. Абри ауаҩԥсы иҿы иҟан иара зегьы. Иҭеиҭыԥш шыҟаз еиԥш акәын игәгьы шыҟаз, убриаҟара идуун, убриаҟара иҭбаан. 89 шықәса рзын ахынҭаҩынҭара, усҟан апартиа асистема аус ауан, дымшәаӡакәа абџьар ахьыҟаз ашә аашәырты ҳәа азин рыҭан, аҷкәынцәа Тҟәарчалаа Очамчыра араион има абензовоз амца ркны алыҵгьы иқәыргылан, иалалартә иҟаимҵеит, убри аҩыза илшеит. 1992 шықәса рзы ақырҭқәа еибашьрала Аԥсны ианақәла, Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ареспублика аиҳабыра рхантәаҩы ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. Владислав Григори-иԥа Арӡынба иара инапы ианиҵеит аамҭала ақырҭқәа Аҟәа изаламло аусқәа реиҿкаара. Сергеи Уасил-иԥа сара ус дысгәалашәоит, ауаҩ нага, ахшыҩ змаз, ауаа ирзааигәаз, ажәлар ирзааигәаз, иҿцәажәара, иацәажәара, идгылара, идтәалара акыр иаԥсан. Убриаҟара анхаҩы дизааигәан, зегьы дырзааигәан. Аԥсны ахи аҵыхәеи Сергеи Уасил-иԥа дыззымдыруаз ҳәа аӡәгьы дааӡамызт. Аибашьра ианалагоз актәи ахада Аԥсны иахагылаз Владислав Григори-иԥа дивагылан аҵыхәтәанынӡа илшоз зегь ҟаиҵон. Аиҿцәажәарақәа ҳәа Владислав Григори-иԥа Сергеи Уасил-иԥа аԥхьа днаргыланы адҵа риҭеит, шәцаны ақырҭқәа Аԥсны иалалаз шәрыҿцәажә, аамҭа жәга, хәыҷык ҳаҽҳарӷәӷәаанӡа ҳәа Гәымсҭа аӡы ахықәаҿы. Нас убри мышкы, ҩымш, хымш, ирылшоз ала аамҭа ргарц, арахь ҳаҽҳарӷәӷәарц, аиҿцәажәарақәа мҩаԥигон, Сергеи Уасил-иԥа аԥхьа днаргылан, абри аиҿцәажәара иалахәыз зегьы. Аԥшьбатәи амш азы ақырҭқәа еилыркаауа ианалага, арҭ аамҭа шырго ҳаҽҳарӷәӷәарц азыҳәаны, нас Шеварднаӡе ҳәа иаҟаз усгьы зегьы дыжәдыруеит, зегьы даҳдыруеит, ус иҳәеит, уаҳа аиҿцәажәарақәа иацҵатәӡам, ари аанкылатәуп, аамҭа ргоит рыҽдырӷәӷәарц азыҳәан ҳәа. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз Сергеи Уасил-иԥа ауааԥсыра фатәылеи жәтәылеи бџьарлеи реиқәыршәаразы Аԥсни Москвеи еиҿикаауаз аусқәа акыр ицхыраагӡан. Иара дырӷьажәҩан дивагылан Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба. Аԥсуа хаҵа, апатриот ду, абри иԥшра исахьа иара игәы иҭаз зегьы уанаҳәон. Иуаҩра, иламыс, иара аԥсуара иҳаракны иныҟәигоз ауаҩра, иахьа иззымдыруа Аԥсны ауаҩы дыҟоуп ҳәа сыҟам. Аибашьра ианалага аԥхьатәи амш инаркны, абри Восточный фронт иҟаз, агьиз, ацара-аарра, аӡәы ихала аибашьра дзааиӡом, абарҭ Владислав дугьы, иара Сергеи Багаԥшь дугьы, агьырҭгьы зегьы ҳаивагыланы аиааира аагеит аибашьраҿы. Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь ихаан ауп 2008 шықәса рзы Урыстәыла Аԥсны аҳәынҭқарратә хьыԥшымра аназханаҵа. Убри аламҭалаз Кәыдрытәи аиҩхаа ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟнытә ахы иақәиҭтәын. Ахьыԥшымра азхаҵара анаҩс Москва Дмитри Медведеви Сергеи Багаԥшьи Аԥсни Урыстәылеи реиҩызареи русеицуреи рзы аиқәышаҳаҭра ду рнапы аҵарҩит. Сергеи Багаԥшь официалтә ҳәынҭқарратә визитла даҭаахьан Латынтәи Америка. Араҟа Никарагуеи Венесуелеи Аԥсни аиҩызареи аусеицуреи рзы аиқәышаҳаҭра анапаҵаҩра мҩаԥган. Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь аҳәынҭқарра анапхгаҩыс даныҟаз ареспублика аҿиара мҩа ианылеит. Иахьа ари аус иацырҵоит атәыла анапхгара. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аенергетика азҵаара. Ари иахьа ицәырҵыз проблемам, 30 шықәса рыҩныҵҟа еиқәыло иааиуа акы акәны иҟоуп, аха уигьы иамоуп аҵыхәтәа. Ари азҵаара ҳаанагеит ахықә аҿы. Аҳәынҭқарра алшара ала аенергетика аиҭашьақәыргылара залшома, мамзаргьы анҭыҵынтәи аинвесторцәа ааԥхьатәума? Аекспертцәа ргәаанагарақәа еиуеиԥшым. Ҳтәылаҿы аенергетика азҵаара ҵарны иқәгылоуп. Уи, нас, аӡбара азыҳәан аҳәынҭқарра амчқәа амаӡам рҳәоит, нас, убри азыҳәан аинвесторцәа анҭыҵынтәи иааԥхьатәуп ҳәа ирыԥхьаӡоит. Убри азыҳәан шәара шәгәаанагара ҳаҳар ҳҭахын. Аинвесторцәа раагара, са сгәаанагара хәыҷык аполитика аҵаҵан ҳахцәажәон. Аинвестор еилкаауп, ҳара иҳацәнымхо уаҩ дыҟаӡам, абарҭ саан сышԥарыцхраари ҳәа ихәыцуа инвестор дыҟаӡам. Ну, ҳәа ҳҳәахьеит, нас, аинвестор ҳҳәап, Урыстәыла џьара Вологдома мааҭк ирҳауазар, абра аԥара лаиҵозар, ара иҭахуп 3 мааҭк арҳара. Уи акы. Ҩба, нас, аинвесторгьы иацәажәашьа ҳдыруазароуп, даӡаауа, дзаауа, ииҭаху, иаҳҭаху, иаргьы афеда иоуроуп, ҳаргьы афеда ҳамазароуп. Абри еиҿкааны ҳзеицәажәар, еизкааны аиқәышаҳаҭра ҟаҳҵар, ну, инвестор, нас, инвестор дахьыҟам, инвестор иахьымнеиуа аҳәынҭқарра ыҟаӡам. Уажәы аинвесторцәа рҟынтәи ҳҽыҵәахны ҳазҵаарақәа зегь ҳаӡбоит ҳҳәар, уи иашаӡам. Уи еилкаауп, нас, ҳара ацхыраара ҳамоуп Урыстәыла аҳәынҭқарра аҟынтәи, аха есымша, ишәыжәдыруама, ауаҩы есымша, нас, аӡәы уиҳәозар, аиашьа гәакьагьы уиҭаххаӡом. Ҳанбанӡаҟоу абас, ианбанӡа ҳа ҳхатәы мчала ак ҟаҳҵо ҳанбанӡаҟало абас, ҳцар, инвесторцәагьы рацәахҭхоит, хәыҷы-хәыҷла ҳаргьы иаҳцәыӡуа рацәахоит, иаҳцәыӡуа рацәахоит, ҳсуверенитетгьы хьысҳахоит. Убри азыҳәан аинвесторгьы даара дыҭҵаатәуп, даауа, дшаауа, игәы иҭоу, иаҳнаҭо. Убри азыҳәан аинвестор ицәшәатәӡам, аинвестор ииашаны изныҟәатәуп. Даҽа гәаанагаракгьы сымоуп, сара иаҳҳәап, абри иҟаҳҵап, ажәлар иртәны иазаҳзыҟамҵои, абжак аҳәынҭқарра иамазаат, хәыҷык абжеиҳар 40, ҳәап, 11% егьи, шәара, сара, ҳара акциақәа ршар ҳԥара алаҳҵап, иаҳтәымхо, аԥсацәа иаҟаӡами амч змоу? Иҟоуп. Уажә иалагоит априборқәа аҟаҵара, ианбалаго, ианбалго, ишԥаҟоу? Уи са сзыҳәан исзеилымкаауа иоуп, ари малуп. Ари малуп иара, ари товаруп ҳҳәап, ну, ҷыда товаруп, избанзар ари Ингургес уцаны КамАЗ иақәҵаны иузаагаӡом, 20 000 киловатт аума, ари иныҟәызго опорақәа ауп, алиниа жәдыруеит. Абри ҭынхада изыҟалеи? Абри аӡәгьы изгәеимҭои? Ирҳәоит, есышықәса ирҳәоз, 40% рыда ҳзеизымгаӡеит, егьи абацеи? Аҭак хықәра змада? Ӡәыр апрокуратурахь арзаҳал алаиҵама, абриза ахҭыс ыҟеит, ажәлар рмал изгаз ҳаздырӡом, иӡит ҳәа. Иара хымԥада убри априборқәа ҟалар, нас ахылаԥшра ҟалоит, усоума иара? Априбор ҟалар, ма изымшәаз дудыруеит, шаҟа нихыз удыруеит. Ирҳәеит, уа иҟоуп, априборқәа ахьықәгылоу арегионқәа рҟны, 90% инеиҳаны иршәоит зегьы. Адунеи аҟны абриза џьаргьы иҟаӡам, жәдыруазаап. Иҳамоуп аенергетиказы азакәан, 2012 шықәсазы ирыдыркылеит, нас, уи ус рҳәоит, иара формалтәуп, аус ауӡом ҳәа. Иаҳҳәап, азакәан аҿы иҟаҵатәу аенергетика ахьчара азыҳәан. Азакәан зҭрыжьыз иананымԥш, аенергетика азакәан, значит, уи азакәан формалтә закәан просто иҳамоуп, аха аԥхьаӡара азыҳәан уи еиԥш азакәанқәа ҳара ирацәаны иҳамоуп, аԥсуа бызшәа азакәанума, егьырҭ иҟоуп азакәанқәа иҭҳажьит, иҟоуп, ирыдыркылеит, аха аус ауӡом. Уи закәанла аус узыӡбаӡом, ари економикоуп. Ара ишыҟоу жәбома, афымца абас изхьысҳахаз, ҳҳәап, 20 тариф рымоуп. Ну, сҵааит сара, иҟоуп, атаможенникцәа абжак ршәоит, ҳчиновницәа зегьы абжа ршәоит, зегь ҟарҵеит, ибзиоуп, ус рыхәҭазар акәхап, изшәода? Ишәоит Черноморэнерго, уи иашаӡам. Сара Черноморэнерго сеиҳабуп, азакәанла убри сахьчароуп. Са иара ахә амоуп, ахатәы, шаҟа иҳазтәоу иамоуп, нас нормала рентабельность ҳәа изышьҭоу иамазарами, федак аануажьызароуп, мамзар ари иааго зегь нухо уалагар, ара амашьына аахәатәуп, ара апорақәа, атрансформаторқәа аахәатәуп, абри злаархәо иамазароуп иара афеда, хәыҷык еиҳарак. Абри зегьынтәарак рыԥхьаӡароуп, аиҳабыра ирҳәароуп, абри алашара киловаттк иахьа Аԥсны иаԥсоуп, ҳҳәап, 2 мааҭк. Еиҵаны иаҳзыҭиӡом, еиҵаны иаҳҭир ҳа ҳзы ифедаӡам. Ну, мааҭки бжаки акәхап, мааҭк акәзар ус исҳәоит, цифра нас. Абри ҩ-мааҭк еиҵаны аӡәыр иоурц иҭахызар, иҟоуп афондқәа, социальный аӡәы имазар да, ҳҳәап, изымшәо. Уи социальный фонд аҟынтә иршәароуп, уи Черномор еимырдо иақәумҵароуп ари ауал. Алашара иахьа иамоу атариф иабанӡазхо, иабанӡаныҟәнаго абри аорганизациа? Ари ҳара ҳа ҳтәуп, ҳа ишаҳҭаху иҟаҳҵоит ҳәа ус иауӡом. Са сзыҳәан, ишоу шәасҳәап, абри ҳааԥхьаӡа ианалага, инвестор цәырҵит анырҳәа, ари инвесторқәа зегьы уаанӡагьы иаазгаз зегьы абри криптовалиута ахьцәырҵыз ауп. Криптовалиута, жәдыруеит, афымца аҭахуп. Ҳаргьы иахьа апроблемақәа иҳамоу, акриптовалиута иахҟьаны апроблемақәа рацәаны иҳамоуп. Апроблемақәа зҳамоу иоуп, шаҟа нырхыз аӡәгьы издырӡом, иахьнырхыз рыздырӡом, иахьыбжьаӡыз аӡәгьы издырӡом. Дара аенергетикцәа ишырҳәоз ала, 2 миллиард нырхуаз сыхқәа хԥа рҟынӡа ҳхалахьеит. Даара ихьанҭоу усуп, убри азыҳәан ари апрограмма аҟазароуп, ари апопулизм ахь ииагаӡам, аполитика ахь ииагаӡам, ари економикоуп, ари ҳхьыԥшымра иадҳәалоуп, даара ҵакы дууп. Иахьа уажәраанӡагьы аҳәынҭқарра абаланс аҟны иқәгылаӡамызт рҳәеит. Изыҟалеи абас? Изҳахьеи аҩыза аенергетика обиект абаланс изықәгылам? Нас ақырҭцәеи ҳареи ҳшеидҳәалоугьы аӡәгьы издырӡом, уа Ингургес ҳбаланс иқәгылаӡам, изықәгылами, ҳаԥсуа ҳәынҭқарразар, ҳаҟны игылазар, нас рҳәеит, ҳара, рҳәеит, ԥарада иҳарҭоит, ԥараӡәгьы акагь ҳаиҭаӡом, ҳхы ҳамжьароуп, ҳара иаҳгоит 40%. Дара иргоит 60%. Абри 10% дара ираҳҭо, убри зегьы иабозар ҟалап, убри аменеджмент убра ирҭаху. Убри азыҳәан ԥарада иҳауӡом, ҳа 10%-к еиҵаны иҳауеит иҳаураны иҟаз. Уи ԥарала иаҳшәом, аха малла иҳамшәо, уигьы ахә ҳшәоит. Ԥараӡа аӡәгьы ҳаиҭаӡом. Ус ргәы иаанагоит, аԥара абри унапаҟны иумкызар, ԥарада иҳауеит ҳәа, ԥарада акагь ҳауӡом. Атәыла афымцамч аҭагылазаашьа шыуадаҩыц иаанхоит. Ауааԥсыра ракәзар, уи ахәԥса ахызшәаауа раҵкьыс иахызымшәаауа еиҳауп. Убри аан афымцалашара еиԥҟьарада иақәнаго ақәыӷәӷәара аман иҟаларц азы аенергетикатә усхк аиҭашьақәыргылара хымԥадатәиуп. Уи ҳасаб азуны атәыла анапхгара аҭагылазаашьа аиӷьтәразы афымцаԥхьаӡагатә маругақәа рықәыргылара ари азҵаара аӡбараҟны ихадараны ирыԥхьаӡоит. Уи апроцесс хацыркуп аҳҭнықалақь аҿы. Аусурақәа шцо, насгьы алҵшәақәа иаарышьҭуа ҭылҵаауан сколлега Сима Аргәынԥҳа. Аенергетикатә усхк аҿы иҟоу ауадаҩрақәа ртәы атәыла анхацәа зегьы ибзианы ирдыруеит. Лассы-лассы алашара арцәара, афымцамч ақәыӷәӷәара алаҟәра уҳәа еиқәуԥхьаӡаша рацәоуп. Алашара ахаҭабзиара ҳаракызарц, ауааԥсыра еиԥмырҟьаӡакәа ироуларц азы афымца цәаҳәақәеи афымца еихшарҭақәеи аиҭашьақәыргылара рҭахуп. Убри аан абонентцәа алашара аԥара ахшәаара иахыццакуам. Амшын Еиқәа афымцамч аҿаԥхьа ауааԥсыра реиԥш хаҭалатәи аҳәынҭқарратәи анаплакқәа ауал рацәаны ирықәуп. Уи зегь ҳасаб азуны аҳәынҭқарра анапхгара ирыӡбеит алашара ахыԥхьаӡара шьақәзыргыло аелектронтә мругақәа рықәыргылара. Аенергетикцәа агәра ганы иҟоуп уи ари аусхк аҿы аҭагылазаашьа шаԥсахуа. Уи хәыҷык система акәӡам, аха ишәасҳәоит, еизымшәо рацәоуп. Ианырымшәалак, иҳарцәоит. Нас ианыршәалак, убри ҳцаны иҳаркыроуп. В общем, проблемақәак ҳарҭоит иацҵаны ҳусура. Афымца нхамҩа аҭагылазаашьа зеиԥшроуи? Афымца нхамҩа Аҟәа ақалақь аҿы иҟоу уи нас ирҳәахьеит, зныкымкәан, ҩынтәымкәан, хәыҷык аекономиа ҟаҳамҵар, уажәы аԥхынра ааит, хәыҷык рԥхагақәа амырхит, егьит, уажә хара маншәахәала арцәара иаҟәыҵит. Аӡынра анаҟала убригь хәыҷык ишьақәҳаргылар, дара арцәара ҳалагар акәхоит, уи проблема нефть иқәгылоуп, ижәдыруеит, уи Аԥсны зегьы-зегьы ус иҟоуп, Аҟәагьы ус иҟоуп. Ауааԥсыра инырхуа алашара ахыԥхьаӡара шьақәзыргыло аелектронтә мругақәа рықәыргылара рыӡбеит зны аҳҭнықалақь аҩныҵҟа. Храионк рҿы априборқәа рхархәара иалагахьеит, уажәазы аусурақәа цоит Семерџьиев имҩаду аҿы. Зынӡаск аҳәынҭқарра ҳара иаахәаны иаҳзааргеит 1200 прибор учета. Урҭ ирылоуп фазак ала иҟоу, хфазак рыла иҟоу. Уа физлицо ауп, уа юрлицо ауп. Физлицо ҳәа нас уа анхо ауаҭахқәа рҿы, аҩнқәа рҿы ирынхо роуп. Егьыс амагазинқәагьы нас юрлицоқәа. Убрахьынтәи уажәы 1200 рҟынтәи абас 800 аарықәҳаргылахьеит, ҽа 400 ықәҳаргылароуп. Ари апроцесс ицәгьоуп, аамҭа агоит, дара априборқәагьы рыхә цәгьоуп даара. Абас ҳаҿуп, ижәбоит, хыхь ихаланы ақәа, науақь хәыҷык аус ҳауеит, амра напхо ҟаҳҵоит, егьырҭ нас аџьабаа рацәаны иадуп. Аусурақәа цоит етапла, 23 000-ҩык инарзынаԥшуа абонентцәа рҭахрақәа рынагӡаразы аамҭеи ахарџьи маҷымкәа ирықәырӡтәуп, аха аенергетикцәа разгәаҭақәа рыла ари аусхкаҿы иҟоу ауадаҩрақәа раԥыхразы арҭ амыругақәа ацхыраагӡа духоит раԥхьаӡа иргыланы аԥара алхраҿы. Абарҭ иахьықәшәыргылаз аҭыԥқәа рҿы ушьҭа иаҳа алашара инырхуа маҷхама? Иаҳа имаҷхеит. Иаҳа еиҷаҳауама абри алашара? Иаҳа еиҷаҳауеит, избанзар, капеик аҟынӡа зегьы-зегьы аԥхьаӡоит. Ианықәгылам, ауаа рылашарақәа ркны иқәҵны ицоит, ауаҭахқәа рҿы, аҩнқәа рҟны иакуп, арахь подсобкақәа рымазар ргәҩак иаркуп, иаҳа уажәы нас ахә зегь шәатәыс ианрыҟоугьы иаҳа еиҷаҳауеит, уи ҳәарада. Иаҿышәххьоу ҳәа аӡәыр дыҟоума уажәы? Иаҿаҳхуеит, имыцамц змоу зегьы ҿаҳхуеит. Арҭ амыруга ҿыцқәа ахархәараҿы даара иманшәалоуп, абонентцәа зегьы инырхыз афымца злагәарҭаша апультқәа рзыршоит, иақәнаго ацифрақәа ркомбинациа иднарбоит шаҟа аԥхьаӡаз. Макьана иқәҳмыргылаӡацт, абра маршрутизатор ахьӡуп, абра атрансформатор аҿы абра иқәҳаргылоит, АТП аҿы. Нас асчиотчик ықәҳаргылоит. Асчиотчик рызегьы аԥхьаӡоит, игәоуҭоит, абаланс ҟаларатәы. Иаҳҳәап, аӡә дӷьычма, ҽа дӷьычма, аԥшаара иаҳа иманшәалоуп. Ари абонент изы изыманшәалоуп. Дааины абас иаагәеиҭоит, инаҿаҳклааит, иара шаҟа нихыз, шаҟа киловатт нихыз иԥхьаӡоит, нас акнопка амоуп, ара унагәыҵасуеит, 20 капеи иаԥсоума, 40 иаԥсоума, иара ихала иԥхьаӡоит, имазеины имазаауеит абонент. Игәгьы ҭынчзаауеит. Семерџьиев имҩаду аҿы инхо Никитченко рҭаацәарагьы иахьа ирзықәдыргылеит арҭ априборқәа, аенергетикцәа иддырбоит урҭ рхы ишадырхәаша. С одной стороны, это очень даже будет хорошо. Нажал на кнопочку, знаешь, сколько у тебя уже здесь что есть. Можно это всё и контролировать, и как бы не переплачивать. Знаешь уже, раз здесь, значит, и там одно и то же получается. Ԥхынгәымза акы инаркны ахәԥса иацлоит, убри инамаданы афымца уеиҷаҳалар еиӷьуп рҳәоит аҭыԥантәи анхацәа. Дара агәыӷра рымоуп афымцамч ахаҭабзиара аиӷьтәра ишацхраауа арҭ амругақәа. Шаҟа шәатәу удыруеит, уа иунарбоит, уагьы ирбоит, уаҳагьы проблема ҟалаӡом ҳәа сгәы иаанагоит. Иашоуп. Афымца нхамҩа зеиԥшроу зегьы иаҳдыруеит, убри аҭагылазаашьа еиӷьнатәуп ҳәа шәгәы иаанагома абарҭ иқәдыргылоу амругақәа? Еиӷьнахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Закәанла иазныҟәар, ибзиахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ашәара иалагоит в любом случае. Ашәара иалагар, апроблемагьы иаҳа имаҷны иҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Изымшәо рацәаҩуп нас усгьы Аԥсны, ижәдыруоуп зегьы. Шәара ианаамҭоу ишәшәоу? Ааи. Ари аӡыканал абжьаларҭаҿы игылоу афымца еихшарҭа аномер 142-уп. Ауааԥсыра азин шрымамызгьы, арантәи афымца цәаҳәақәа рыла алашара аҿыргон. Афымца аҭиразы Аҟәа ақалақь аусбарҭа аусзуҩцәа закәанда иаҿыҵгаз ацәаҳәақәа зегь ҿахырҵәеит. Арҭ аԥхьаӡагатә приборқәа анықәдыргылалак алашара аӷьычра залыршахом. Абарҭ зегьы наҿакыз ауаа ироуаз афымца ақәыӷәӷәара иаҳа имаҷын, ус акәызма ишыҟаз? Иаҳа имаҷын, 110, 120 еиҳаны ироуӡомызт. Избанзар, арҭ рызегьы ара рхала иаҿаркуан, ара инхо ауаажәлар абзиара анцәа ириҭааит, аха досу иҭоу ҟаиҵон. Уажәы ҳа ҳлалаган, ара ишахәҭоу еиԥш, иара ишақәнаго афымца алашара ишаднакыло усгьы ижәдыруеит. Иахәҭоу, иахәҭам зегьы ааганы анастәыла, арастәыла зегь дәықәырҵан, иамҳхит. Иахәҭам зегь иамҳхит, ишахәҭоу еиԥш, ауаҩԥсы иахәҭоу, ара арзаҳал ҩны, Черноморэнерго афымца алашара аиҳабыраҿы инеины, атехусловие захьӡу аныргылааит, хфазак азырҿаҳкуеит. Измам иаҿаҳхуеит, фазаки ноли наганы ирзаҿаҳкуеит. Ара ҳа ҳахьынӡаҟоу, арҭ рызегьы аҿакны ирымоу зегьы аҿыхны ирымоуп. Ҳара уажәы ари аҿыцқәа, амаруга ҿыцқәа ықәҳмыргылои, арҭ рызегьы инырхуан алашара ишырҭаххалак зегьы. Уажәы амаруга ҿыцқәа анықәҳаргылалак, аӷьычра рылшаӡом, ахәԥса ршәароуп. Уаанӡа ауалқәа зқәыз иҟақәоу зегьы ахәԥса аныршәалак, нас ауп ҳара ҳаналаго нахьхьи аҿыц ашҟа аԥхьаӡара. Мызкы, мызки бжаки анҵлак, ахәԥса зымшәаз, иҿыцны иқәҳаргылаз амаругақәа рҿы алашара изаҿаҳхуеит. Ахәԥса иахьынӡаҭаху ишәаанӡа. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, ақәыӷәӷәара ахьазҳауа аҭыԥқәа рҿы арҭ априборқәа рхала афымца анашьҭра иаҟәыҵуеит, уи ашәарҭадара аԥҵаразы даара иманшәалоуп, иара убас ашәахтә зымшәо абонентцәа дистанциала раҿыхра алдыршоит, ажәакала, аенергетикцәа рус армариоит. Уи ҟаҳамҵар ҳара ауаа инырхуа алашара ҳазгәаҭаӡом. Ари знык инықәҳаргылалак, счетчик инықәҳаргылалак, информациа аусураҿы, нас акомпиутер ықәлап, акомпиутер аҿы инашьҭуеит. Ауаҩы ихала дхаланы изаҭаӡом. Ҽаџьарала иааганы ихы иаирхәар, уигьы ҳбоит. Ахә имшәар, ҳамоуп абас иахьынӡауа, Кнопка ҳнықәыӷәӷәан иҳарцәоит. Нас дааины ахәыншәакын иҳаркӡом, убас иоуп, убри хықәкыс иамоу зегьы. Арҭ априборқәа рахәаразы иазоужьуп 100 миллион мааҭк инарзынаԥшуа, аха Аԥсны аҩнаҭа ацыԥхьаӡа алашара ахыԥхьаӡара шьақәзыргыло, аелектрон приборқәа рахь ииасырц азы миллиардк еиҳаны иақәхарҷтәуп. Аԥышәа ишаҳнарбаз ала, уи ада афымца ахархәара аиҵтәреи ахәԥса аизгареи залыршахом. Сима Аргәынԥҳа, Михаил Братухин, адырраҭара «Амчыбжь» азы. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Иааиуа амчыбжь ажәабжьқәа рыхҳәаа ҟалҵоит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.